Из дола Даьла моттиг хайра. Амин, амин. Хетта йиш йолаш хилда. Амин. Амин. Да, хьай везан Даьла, воккха Даьла. Еза хӀама йий ер, дунен хьадена, дунен гӀурбан ботташ, гӀурбаш де, гӀурбан царна деррига вай гӀалгӀай, именно бусалба наха Дала паргӀато йоахка, гӀалгӀашта а, массанена а могаш-маьрша долаш, ер лазар вайна дӀа а даь, берригаш маьрша а баь, шоайла хьаьрча долаш, Дала ший декъала хайра вай, именно ер. Ераш са ноанахой ба ераш. Ераш ма бувца шоана бийцача, бийца бар боацаш. Дика нах ба ераш. Ераш Дала эшаш ба шоана. Дикача хӀаман, дехьара хӀаман. Просто хӀаьта хьай мержой хилара кӀезига хьо юха гӀерта, остальное берригаш дика ба. Бий? Бий, кхы хӀама дац цо. Со мо хӀама хилча. Дегаш а буса а хьо. Ма бет кхы хӀамаш дӀадийцарий? Из де, кхы машен ю, алхьамдулиллахӀ. Са къайлас ду, адел. Остальное. Патронаш кхоачалуш ма, дӀадийцар. Шо, Дала маьрша леладолда. Кхоачалуш сецар. Дала ираз долаш, Даьла беркате моттиг йойла хьа. Шаккхе да дехке вагваш. Вуз Даьла беркате бахар. Бусалба дин чу йолаш, тӀехье кхий йойла хьа. Дала барт цхьа болба хьа. Вада. Я са шуч во. Я ца ма во, ва ца во.